Con cazas Su-27 y MiG-29, el grupo de pilotaje Halcones de Rusia exhibió programa de acrobacia aérea en el aeródromo de Magas en el marco del 20º aniversario de la fundación de la República Rusa de Ingushetia. Los halcones de Rusia sostuvieron un combate aéreo a una altura de hasta 200 metros y sobrevolaron el aeródromo a una velocidad de 500 hasta 800 km por hora. Los pilotos hicieron también figuras de acrobacia aérea por separado, entre estas rizos, virajes, rompimientos, entre otros.